hawi dang miphun dang he kan i bawm lai i ralhrang kan thianh lai ti kha an an dirpi mi cu si. E mah ruang khan atu hi hmunkhat te ah kan kalṭi khawh lonak cu si. E sihmanhsehlaw kan i tinhmi aa khat ko caah hin hmailei ahcun hmunkhat te kan kal kho ti ko lai timi he ruahchannak nganpi ka ngei ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. E ka zawn a system pi kan dohmi ca hin atu mah a system pi a nunnak ding ca hin ralhrang nih hin biatak te khan a van cawlcang ve. E nan theih bantukin tukum kum dongh lai hna khan cun election tuah ding kha timhtuahnak kha a van ngei. E mah timhtuahnak a ngeihmi zongah khan naite ah khan ka zawn e Min Aung Hlaing zong nih a van chim ko kha e minung percent pezet nih me an thlak lawngah mah election pi he tuah khawh lai timi a um lo tiah election law a um. Mah ruangah cun na phit phit ong a si si khawhnak pawn election hi ka tuah lai ti kha amah Min Aung Hlaing zong nih a van chimmi ka si. E cuve bantuk cun kan nih zong nih mah a system pi kan dohmi a si caah khan mah election a tuah khawh lonak ding ca hin ma phit phit ong kha kan tuah ve kan tuah ve lai. E mah kha kanmah kan dirhmun cu si e dothlennak kan tuah hnawh chin zong si ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh than. E mah ruangah election a tuah khawh lonak ding hin kan nih zong a lam kip khan kan van cawlcang lai. E mah he van i pehtlai khan tukum kum khong kum thong hnih le kum 25 cu Khualpi Hakha lak kum tiah kanmah CDF Hakha cun tlang kha kan i tar. E mah kha kan rak i tar hnawh chan zong te kha mah ruang te khan si. E kum 25 hin cun election tuah he aa tim te lai, tuah khawh ding lam in a rak um a cawlcang te lai ti kan rak ruah cia kan rak ruah ca khan e kum thong kum 25 cu Hakha khualipi kan lak hau, kan kah hau ti he kanmah nih kan kalpi. E mah kan kalnak zongah hin atu kan sersiam cuahmah. E Hakha khualipi kahnak ding ca hin a tawinak cun phunthum phunthum khan kan ser i a pakhatnak cu minung kha i sersiam kha si. E nan theih bantuk cun ral dohnak ah ral tuknak i a pakhatnak hriam cu minung kha si. E mah ruang atu hi minung zong kha kan i sersiam cuahmah. E cun ral tuknak i a harmi cu pahnihnak cu hriamnam kha si. E hriamnam zong cu zeimawzat cu kan kan ngei cang. E natein kan duh ning tluk cu kan ngei kho rih lo. E cucaah mizapi nih na kan ṭanpi rih a hau. E ngaihchiah chawva a chuah lawng khan hriamnam hna zong kha van i zarh khawh ding kha a si caah khan nanmah ṭanpinak tampi kan herh zong kha van langhter si ka van duh. E a pathumnak cu logistic logistic si auhchoh siman si auhchoh siman zong kha tu ṭha te khan kan van tuah dih. E ka zawn e mah kha cu kanmah khualipi Hakha laknak ding caah kanmah CDF Hakha e kan i timhtuahnak kha si. E i timhtuah hi cu a sual bal lo, timhtuah hi cu a ṭha bik in i timhtuah peng kha a van hau. E natin a kahdohnak taktak cu kanmah lawng si lo khan ka zawn e CC a ummi kan si caah CC ralkap hna he siseh, cun CC ahcun CNA zong kha um ve caah CNA hna he siseh hmunkhat tein ral kan do ti lai zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. E atu Hakha ka chung i thil a cangmi hi mizapi nih nan theih dihmi kha si ko. E mano kha an tlaih thluahmah hna. E zei ruang ah dah an tlaih hna ti hi cu a ruang he a fiang ngai cun kan van thei kho rih lo. Natein mah an tlaihnak hna a ruang zong kha ke tampi kha mi tampi nih khan an chim. E kanmah nih khan anmah lei rian a ṭuanmi an tlaih ruangah khan ka zong khan an van tlaih ve nak kha si te hna kha mah kha an van chim. E kannih nih khin cun kan tuah ding simi kha kan tuah kha a hau ko. E a system pi pei kan dohmi cu si cu a ralhrang pi lawng kan dohmi si ṭung lo. E mah ruangah ka zawn i non CDM anmah ralhrang rian kal khawhnak ding ca rian a ṭuanmi paoh kha cu kanmah nih cun kan target hna a hau, kan tlaih hna a hau. E mah kan tuah lawng ah khan a system pi kha kan hrawh khawh ding cu si. E mah ruangah dothlennak aa thawk ka te i CDM pi rak kalpi a tha ṭhawn lio ah khan kan dihlak tein CDM kha rak tuah a kan tei diam cang hnga. Hriam hmanh i tlaih kha a hau a hau ding kha si lo. Sihmanhsehlaw kan lung aa rual lo ruangah CDM a tuahmi nih an tuah cun a tuah duh lomi nih rian hna kha thar in a lutmi an um. E mah ruangah khan atu dirhmun kha kan phan. E mah ruang kan nih zong mah a dohnak ding ca khan lam a lam kip in kan cawlcang lai ti kha a van langhter chih ka van duh. E mah kan tlaih ruang hna e mino mizapi harnak an pek kha cu Min Aung Hlaing Ana Shin paoh i an tuah tawnmi kha si. I Ana Shin paoh nih cun zeidah an tuah ti si khan cun mizapi kha ṭih ṭihnak in uk kha. mah kha an i timh pengmi cu si. E mah ruang khan kanmah mino nih ka zawn nih ram le miphun ca rianṭuanmi nih Hakha cungah kahdohnak kan tuah zongah zeihmanh aa pehtlai lo mizapi tu kha harnak hna kha an pek hna. E mah tik khan mizapi nih ṭih hna selaw mizapi nih anmah tu te hna selaw mah ti khan an buaibai lai. Mizapi le hriam a tlaimi hi cu atu lio dothlennak cu ti le nga bantuk kan si i ti le nga kha ṭhen kha a kan timh peng i annih mah kha cu anmah tactic kha si i anmah tactic ah kan luh khawh kan luh lonak ding zongah khan mizapi zong nih khan khua fakpi in kan ruat kan ruah piak u ti kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh i mah he pehtlai in Aristotle nih a tim cu si ti khan cun ṭihnak ṭihnak a teimi lawnglawng hi miluat taktak cu an si ti kha a rak timi cu si. E mah ve bantuk kannih zong kha ṭihnak kha kan tei a hau. Ṭihnak kan tei kan tei lawng atu lio kan dirhmun cu ṭihnak kan tei lawng ah luatnak kha kan hmu lai. E kannih kan duhmi kan i tinhmi zalennak luatnak ram kan ser lai kan timi zong cu mah cu si. E ṭihnak in i uk khi kan duh lo a tim zong kan i tim lo. E ṭihnak tei in zalong tein i uk i ṭhithruai mah he kan i tinhmi cu si. E mah ram kan i tinhmi kan phak khawhnak ding ca khan policy pawl kha kan nih kan chiah i kan kalpi mi cu kan nih CDF Hakha nih kan kalpi mi cu policy ṭhami policy ṭhami kan ngeih i mah policy ning te kan kal lawng ah hin kan i tinhmi he tlam a tling lai i a ṭhami le a nuammi ram kan ser khawh lai ti kha kan i tinhmi cu si. I mah ruangah policy ṭha te khan kan ser i mah policy ning te cun kal kha kan i zuam peng. E mah kan kalnak zongah mizapi dirkamhnak kha a kan herh peng zong kha a van langhter chap ṭhan ka duh. E mah policy kan kan sermi pawl a tlam a tlinnak ding caah khan kanmah lawng in kal khawh si lo mizapi hmunkhat te khan kan kal ṭi a hau. Cucaah kan rak chim peng cu si ti khan cun atu lio dothlennak lu han cun nawl a ngeimi sinak in nawl a ngaimi si i zuam hna si ti he kanmah nih cun kan kalpi pengmi cu si. E dothlennak lio si caah dothlennak he aa tlak ning ti khan policy zong kha kalpi a herhmi kha tampi kha um. E mah tikah dothlennak he aa tlak ning te khan kan kalpi mi zong cu a si ti zong kha hika hmun khan van langhter chih ka van duh e tunai election lei ah khan tlawmpal te ka van kal than re election election ah hin kanmah CDF Hakha ai kan dirhmun khi cu a hlanpi khan kan rak langhter pengmi cu a si cang. E election tuahnak ding caah census an rak lak lio zongah khan an lak khawh lonak ding ah khan kan rak cawlcang timi zong kha mizapi nih nan rak theihmi cu si. Cun USDP yungpi ka zawn i kanmah nih kan ting hna e mah kan ting hna nak a ruang bik zong cu election ruang ah khan a van pehtlai mi khi si. E mah ruang cun election kong he pehtlai hin kan nih cu biatak te khan a cawlcang ding kan si ti zong kha hmailei zong ah a cawlcang ding kan si. Cucaah election ah mizapi zong kha election ah khan i pehtlai lo ding khi hika hmun hin kan van sawm hna. E nan theih bantukin democracy a chekhan bik te cu election kha a van si. E mah election tuah khan democracy in kan ram hi kan uk ko ti he Min Aung Hlaing nih a duhmi le aa timhmi cu si. Natein mah kha a pavuan lawng kha si a taktak ah khan cun ṭihnak khan uk kha a kan timh pengmi si zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. E ka zawn ne tu tukar hrawng thil a cangmi ti cu mah te cu.